Ta bai traha ku vergunning, tin impakto riba e piskadónan ku ta piska na baranka. Awor aki nan tin vários aktividatnan kaba riba lamá ku ta wòrdu reglá via vergunningnan. Dus e lei aki riba su mes no tin un impakto riba vergunning i tampoko riba peska. Por pone e zona ter inzage. E ta reglá den Besluit di Grenzen Caribische Exclusieve Zone, Economische Zone. E ta disponibel online pa un i tur ku kier tira bista riba esaki. E ta na vigor desde 1 di sèptèmber 2010. Atrobe, e lei aki no lo bai tin ningun kambio. E úniko kambio ta wet téknisch i e no lo afektá ningun di nos piskadornan. For di parlamentario, parlamentaria Gerlien Croes, kiko tabata e betrokkenheid di e piskadornan promé ku e kambio aki? Kuantu bia a sinta ku e piskadornan? E kambio aki ta wet téknisch, dus komo hurista mi ta kere parlamentario Gerlien Croes sa esaki tambe, e no ta kambia nada pa e piskadornan. Nos visserijverordening aktualmente ta referí na un Rijkswet ku no ta na vigor mas i tin otro Rijkswet ku de facto a remplasá esaki. Ta trata di Rijkswetnan ku ta datá di 2010 i 2013, dus dor di e kambio aki e no ta afektá e piskadónan den ningun sentido. Pero sí mi por bisa ku e piskadónan nos a involukrá nan, nos a bishitá e pirnan rònt di Aruba i loke nos ta trahando ku e piskadónan ta pa introdusí un plataforma nashonal di piskadó. Meskos ku e strea di kuatro punta ku tin riba nos bandera. Loke mi por splika ta ku e piskadónan tambe a haya splikashon akinan ku nos ta bai traha ku e Plataforma Nashonal di Piskadó, DLVV, gobièrnu i Hadicurari pa asina ki nan traha na benefisio di e piskadónan, pa e fondonan ku ta yega na Hadicurari wòrdu aloká na benefisio di e trahadónan. I esei ta loke nos a palabrá ku e piskadónan. Mi a hasi un roadshow i a bishitá tur e pirnan pa asina ki nan e pirnan apuntá un representante pa forma parti di e Plataforma Nashonal di Piskadó. I e piskadónan pa loke ta trata e kambio, e maneho pa spearfishing i e kambio di lei ku mester bini, nos a sinta ku e grupo di piskadónan mas di 20 biaha i nan a apuntá un komishon pa representá nan den ful e proseso aki i dentro di poko e proposishon aki lo yega na Ministerraad i despues, una bes ku nos tin un Ministerraad besluit, e lo kuminsá kana su proseso formal tambe pa e kambionan di lei yega na Parlamento una bes ku esaki ta kla. E beleidsnota den draftplannan ku Visserij i Landbouw, dia 30 di mei, Aruba lo ta bai ta e host di e promé Dutch Caribbean Agriculture Conference i akinanan e palabrashon ta ku tur e stakeholdersnan i departamentonan ku ta restorá bou di e Ministerio di Naturalesa. Nos lo presentá e visiedocument pa loke ta trata sektor primario i e ta kore di 2023 te ku 2030 i idealmente promé ku nos presentá esaki públikamente nos lo bin tambe na Parlamento pa asina kinanan presentá esaki na Parlamento. E bewustwordingskampaña, kiko ta bai bira pa e piskadónan i kiko ta e preparashon pa esaki? Mi ta kere ku manera mi a elaborá kaba, e lei aki nanan no tin ningun kambio ku ta bai afektá e piskadónan. Dus loke nan a bin ta hasi den un forma responsabel i den kuadro ku margen di lei, nan lo por sigui hasi esaki sin ningun impakto. Loke ta trata parlamentario Raymond Kamperveen ku a hasi kon a para ku spearfishing, mi ta kere den manera ku mi a kontestá parlamentario Gerlien Croes, mi ta kere esei kaba ta kontestá e pregunta di parlamentario Raymond Kamperveen. Dus e maneho ta práktikamente kla, e proposishon e mester bai Ministerraad pa asina ki nan nos tin un Ministerraad besluit pa e por bai DWZ pa asina ki nan e kambionan di lei por wòrdu traha riba nan pa una bes nan yega Parlamento, parlamentarionan por vota pa nos hasi kambio di esaki.